Astusin MTÜ Mentor programmi Eesti Kõrgkoolitennise Liidu juhatuse esimehena. Mentoriks valisin tulevase jõuluvana Argo Tammemäe, kuna tundus, et tema kogemused spordivaldkonnas võivad aidata mul näha oma tegevustes selgemat pilti. Eesmärgid said kirja pandud lähtuvalt ühingu vajadustest. Meil on üks tore kaart, mis lähendab üksteisele tennisekohti ja tennisehuvilisi tudengeid. Seadsin sihiks saada programmi lõpuks kokku kaardipartneriks vähemalt 10 tennisekohta. Tegelikult liitus ainult üks. Kuna Eesti Tenniseliidule meeldivad väga uued asjad, siis soovisin käima lükata keskkooliõpilastele ja üliõpilastele mõeldud võistkondliku liiga. Ei lükanud. Tennis 24 on meie veebisait ja unistus oli sellele saada vähemalt 1000 kasutajat. Kasutajate arv on 400 ja 500 vahel. Ka see tähendab, et programmis osalemine ebaõnnestus. 3 eesmärki ja mitte ükski pole täidetud. Aga kas eesmärgid ongi alati saavutamiseks? Vahel on tee sihini nii pikk, et enne sinna jõudmist jõuab veel paljudesse kohtadesse põigata ja kaugemasse kohta saabumist edasi lükata. Kui vaadelda neid mitte täidetud eesmärke, siis on tegemist 3 erineva suure projektiga. Aga mind on ainult üks. Mu nõrkus on tegeleda korraga liiga paljude asjadega. Korraga minnes Tallinnast Haapsallu, Võrusse ja Narva jäängi kuskile Harjumaale. Ma tahtsin isegi Tallinna MV-d hakata korraldama. See oleks siis veel olnud suund Helsingisse. Siis küsis mult Argo, kas ma ikka jõuan. Ma sain ise ka siis aru, et kui ma lähen korraga Helsingisse, Haapsallu, Narva ja Võrusse, siis on mul üleinimlikud võimed. Kui Argo poleks mult seda küsinud, siis ma oleksin hakanud Helsingisse minema. Ma poleks sinna jõudnud, sest Narva oleks varsti mind enda poole kutsunud ja lõpuks Võsule jõudes oleksin kaugel kõikidest eesmärkidest. Ühel koolitusel öeldi, et kui MTÜ võtab endale 10 eesmärki, siis ei täideta nendest mitte ühtki. Kui võtab 3 eesmärki, siis täidab osad. Kui 1, siis täidab selle ainsa eesmärgi. Oluline on saada selgust, mis suunale keskenduda. Mul läks hästi, 4-1. Tennis võttis järjest rohkem võimust ja ühel hetkel see tainas valmis, nii et selle sai vormi valada ja hakata küpsetama tennisemängijaid. Eesmärgiks 8 tundi trenne nädalas. Näiteks nädalal 25. juulist 31. juulini andsin 18 treeningtundi. Ekateli kaardiga nendest 13,5 tundi. Nüüd mentorprogrammi lõpus on mul 2 põhimõtet, millest edaspidi juhindun. Ma ei võta enam uusi asju ette, kui olemasolevat pole korras, ja teisi on mõttega saidata alles siis, kui enda heaolu on kindlustatud. Õpetatavad julgustatakse kohtuma mentoriga vähemalt kord 6. Mina leidsin üsna pea, et on veel parem viis, kuidas sellest programmist kasu lõigata, kohtudes kord paari kuu jooksul. Kui tegelen tegevalt mingi teemaga ja ei proovi aegajalt kastist välja mõelda, tekib ummiku oht. Mentor kastivälise isikuna oskab eks suunata mõtlema ummikust välja. Isegi kui mõni asi on mul enda jaoks hästi läbi mõeldud, oskab ta oma vaatenurga alt antud küsimusele läheneda ja veelgi võimalusi avardada. Mentorilt olen saanud perioodilisi impulsse, olen õppinud ka endale mentor olema.